Jo, mir sinn d'Schonggeschäft Faber vun Iechternach an eis gëtt et elo scho méi wéi 65 Joer. Meng Eltern hunn dat Geschäft hei ugefaangen a mir si frou a stolz drop, datt mir nach ëmmer an där selwechter Uertschaft vun Ufank u waren. Eise Betrib, dee fonctionnéiert haaptsächlech duerch Service a Qualitéit a wou Präis a Qualitéit einfach och stëmmt. D'Dammeschong fannt der bei eis vu 35 bis 42 an d'Häreschong vun 39, 40 bis 49. Mir sinn och lo ganz staark an de Wanderschong ginn, wéi de Lowa an de Meindl, och e bësse Panama Jack oder och Skechers, mat de passende Sportsstrëmp natierlech derbäi. An denkt drun, hei kritt der ëmmer eng gutt Berodung, schonn jorelaang, an dat wäert och weider nach esou bleiwen. An eis Adress, an dat ass 17 Rue de la Gare oder wéi och gesot gëtt, Halergaass. Mir huele selbstverständlech och dem Geschäftsverband seng Bongen un, dat heescht dir kënnt och gäre mat deene bei eis bezuelen. Eis Spart déi geet wierklech vu Schlappen iwwer Turnschong, iwwer Sneakeren. Mir hunn och ganz vill Saache wou een Einlage vun engem Orthoped kann draleeën. Bei eis ass d'Berodung an den Service eist Markenzeeche souzesoen. Net nëmmen Iechternach ass e klengen Ëmwee wäert, mee och mir sinn en Ëmwee wäert an eis ganz Equipe, déi freet sech, fir Iech kënnen hei bei eis zu Iechternach an der Haler Gaass begréissen ze kënnen. Iechternach, eng Stad a Beweegung.